Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras niyo amin papagayam. Inda ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 4, versikulo 19, aginggat 21. Agayat tayo, agsipod ta imuna nga inayat na tayo ti Dios. Ulbod ti agkuna nga ay ayaten na ti Dios, ngam gorgoraan na mat ti kabsat na. Tadi na mabalin nga ayatan ti Dios, adi na makita. No di na ayatan ti kabsat na, a makita na. Ngarod, dahito ti bili ni Kristo kada tayo. Ti agayat iti Dios, rebeng namat nga ayatan ti kabsat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mama, napanan ni Papa? Napan ijay simbaan, anak ko. Tumulong ka nung nga agornos ijay. Taada ti kasaran ni Apo pa di inton bigat. Apay ka di layla ni anak. Adda ka di parikot. Awan mo't ket di, Mama. Baybay aklatan ni Papam numapan ijay simbaan. Bareng nubabaan iti kanayon nga ipapan na ijay kat makaamiris. Wan nga ron, Mama. Uray siya. Jak umayon itinaalas nga ugali ni Papa. Anak, Iso asapay la kumarod. Tapo may ti kunayo ang makaamiris kuman. Babaan iti kanayon akaadda na iti simbaan. Makapasuron dagi jay. Abuso dala unay. apay ka di hinaro. Anya ti pagkaskas taam aya. Dagi jay agkasar inton bigat ah. Heh, nakita dala nga rodin anapan agtimulong anagurnos iti simbaan. Ngam kayat dapay laki di may saak ka dagiti ninong da. Kat anya ko matidakas na ngay. Ay po, Gemma. Amok no apay akayat dang agbalinak aninong. Kayat da lagi de amang tidak iti dakkel agatad kadakwada. Ha? Day tatipod no rason. Iso akayat dak nga alaen aninong da. Ngam jak dumaray iti kasarda. Abuso da launayan. Nakababain mo ti kasdi nga aramid ni Papa. Anya laangan ti makuna dagiti agkasar no kasta. Jak amukan ko na anak ko. Awan matla ti serbi ti inaldaw nga ipapan na iti simbaan. Gapo iti kasjay nga aramid na. Mama, Namin anon a kinasaritak ni Papa maipapan iti kasjay nga aramid na. Ngam kagura nakmatno ko. anya mo to ni Papa. Nakababain. Ngam sa anak nga agsardeng amang bagbagakan ko na iha. Aging ga ama amiris na asaan anasaya at ter aramidan na. Di ka kadyag pampanunot? Laklakayan kan. Ngam kaslaki din awan ti panunot mo. Pasensya kan, Sir Hinaro. Ammom ka de. Ano mabalin la kuma? Ket papanawin ka iti abay tinagpintas abalay kan sular ko. Makadadahil nga minday ta abong-abong mo iti buya ti sanikwa. Sa ita, nakaharang pa iti kariton mo iti sango ti gate ko. Kayat mo, tadong parag day ta, ha? Sika alakay. Ay, hindi, sana, Sir. Dahito'y lakariton kung ti katulungak iti panagpidot ko iti basura. Mabalin ko nga ilakaw. Pasensya ka la kuman, Sir Hinaro. Darasem nga ro, tagtignay. Ikatemon day ta kariton iti sango ti gate ko, tapno makalasat tilugan ko. Kartingam, dugyot alakay. Tata, siya akong tagkidkid daw iti dispensa gapo iti inaramid kada kayo ti amak. Ay, nabalasan ko. Basol ko nga main. Saan arumba nga inharang ko ti kariton ko iti sango ti gate yo. Tata, Sana bale. Saan to na maulit na jay. Nakababain pa ikit din. da kami ti rumbang nga agbain kada kayo, Tata. Gapo iti kasdi nga ugali ti amak. Saan arumbang ti kasdi nga aramid ni Papa? Iso asapay la kumata pasensyaan yun ti amak. Awan anyaman na dayjay balasang ko. Kas itinakon-nakon. Adamot basol ko. Iso ang nakaunget ni Papam.
Naimbag nga oras mo, Manang Gemma. Si kagayam, Dani. Sumrak ka. Agyaman ak Manang. Agtugaw ka, Dani. Agyaman ak Manang. Ni Manong Hinaro. Ay, kas iti sigod. As asikasun na tinegosyo na. Kasta ka di, Manang. Talagang imasinson ti panagbiagyo Gaputan na sa lukag ni Manong mo Ahenaro. Awan ti makunak iti kinagagit na. Iso na laeng, taadda na alas nga ugali na, Dani. Anya dayta, Manang Gemma. Naimbag ta din magas ka dito'y simbaan. Sakbay nga agawid ka, Laylani. Papa, jak amo nga da ka dito eh. Amo met akan nayon nga addaag dito'y. Basta nalpas kon dagiti rumbeng nga si kaswat. Papa, Mala, humay kan. Pumanaw tan dito'y. Tanay, aw-awisen dak dagiti kakadwa dito'y. Amapan ka no agmerienta. kat apay adi kay sumurot ka dakwada, Papa. Ay na, kaya't dalaing asyak ti aggastos iti meriendahan may. Iso akong di awis da kanyak. Ha? Papa? Iso anasayaat mo tadim magas ka dito'y. Addan pambarko, tapno sa anak asumurot ka dakwada. Mala, umay kan, tama patakitin. Jakla ni namnamang adda ka dito'y, Dani. Talaga nagluwasak, Manong. Tas sika talaga ti gagarak. No kwarta ti masapol mo, awan ti kwartami ita. Una yan, Manong. Kwarta ka diya ka na yung tinapatagkan ka. Anya nga minaya ti masapol mo? Umay ko ibaga, ano mabalin. Agawid ka kumamat. Tapno makitam ti inata. Ay, apo, Dani, ado ti asasikaswek. Kan maysa, adda kayo mat iti asawa mamangas asikaso ken kuana. Sa balilat tamit ano sarong karam ni Nanang, Manong Hinaro. Nasaysayat met laeng no makasaritam. Bayat anapig sapay laeng. Nang runa kat sang kadamag na ka. Huwento ka di. Mapanag to, no dawayak. Husto ni Manang Gemma. Sa bali kagaya mo na talaga ita. Sige, Manong. Nagpakada akon. Nay, kat na sumipkitan. Agbiyahe ka kadibat lang. Umiyanak ko, Mamanong. Ngam amangan no mapilpilit ka lang amang pasangbay kanyak. Iso nga gawid akmot lang arod. Sana bali. Naibaga akong tigagarakan ka. Amang ano dati saan anasaya at anay baga ni Papa. Iso asaanan nga imyan ni Uncle Danny, Mama. Jakam mo, anak ko. Anyamot ton ni Papa. Kasla di nakasapulan apulos ti pada na a tao. Kastamot ti madlaw ko kan kuana. Kunamlan kabailan na ti agbyag nga isulaeng. Mama, No dadduma, uray datan amis mo a pamilyana. Kasla di natapayan kasapulan. day tangarod kat. Awan pa'y serbi ti kanayon akadda na di simbaan. Layla ni anak. Kaano nga ta ama amiris ni Papa? Ana alas ti kas dengar aramidon na. Kaano ama amiris na? Akasapulan na ti pada na a tao nga adda iti aglawlaw na. Kumusta damanong mo, anak ko? Mayat-mayat, Nanang. Awan ti rumba nga pagdanagam kadakwada. Kaano asumarong karda ditoy? Day tatijak may baga, Nanang. Tas sigun kini Manong Hinaro. Makumikom kano kadagiti negosyo na. Ay, kasta aya. Umay to kano inton mawayaan, Nanang. Sapay lako mga rod, tama ka umay ditoy. Bayat asibibiyagak pailaan. Nanang, di kay kumagsaw iti kasta. Dani anak, sa anak nga umububing. Kan mariknak at talaga sumalugan ti pigsak. Iso atila ang gandawat ko. Makapagpatang kami pa'y kuma. Kan ni manong mo. Sakbay nga ipulang ko, tibulod ko abyan. Talaga nga awan ti sursurom alaklakayan. Amom abasura dagita, ngam impatog mo kit din iti abay ti alad ti sular ko.
Ay, Sir Henaro, jak pa'y lang amin naugasan dagita. Ken may sa, dito imutan unag tisular ko ti ayanda. Uray taalad ko mat dayta. Marugitanen aday taalad ko apin na pintura akpay. Isu nga ikatem dita dagita a basura. Saan mo pa'y nga iyabay dita alad ko, tamarugitan dayta kapimpintor nga alad. Ikatem dita. Ay, sige, Sir Henaro. Ikatekon, dagiti napidot ko nga ilakok. Tapno saan kayon nga agungad. Anya manen ti bagam kanyak, Gemma. Ammom, Henaro. Nasaysaya at payno saan kalaengan amapmapan ijay simbaan nga agdaydayaw iti Diyos. Anya? Nagalasmatan ti kastang ibagbagam, Gemma? Apay ngay aparitan na ngagdayaw iti Diyos. Tapno ammom, ipatpatag ko tinamarswa. Napatag iti biyag ko ti Diyos. Ta iso ti mang tultulong kanyak. Tapno ad-adang o masinso ti panagbiag tayo. Henaro. Iso ang mabalin ka di. Di nagman pakibiyangan sika, Gemma. Ulitek, napatag kanyak ti Diyos. Iso arumbeng lang agdaydayaw akin kwa na. Numabalin, Dani, anak ko. Awagam ni manong mo, taumay kuma. Nanang, Marik na kadya ko nagbayag. Iso akayat ko kuma ang makasarita. Say kapsat mo. sige nanang. Awagak ni Manong Henaro. Ibagak nga agawid dito'y lugar tayo. Pangasim, anak ko. Talaga kailiw kong di kapsat mo. Awagam kuma. Asin na dyan mawag, mama? Ni Uncle mo adani. Kidkid dawon na nga agawid tayo kumaijay ayanda. Tabarang masambot tayo pa'y ni Lolam. Ha? Anya pala ti aramidan tayo ngay, mama? Ni Papam ti parikot anak ko. Ang mga nudi na kayat ti sumurot. Oh, anyat mapaspasamag kada kayo nga gina. Henaro. Papa, agawid tayo kumadya ayan da lola. Itamot laeng. Tabarang masambot tayo pa'y asibibiyag. Laylani. No diyo kaya ti sumurot. Mapan kami latakan ni mama. Kaya't ko makita ni lola sakbay amatay. Ay, nagadulaki ti nga arten dagijay. Malangarod. Agbiyahe tayo itamit laeng. Mapan tayo ijay, tapno awan met ti makunkunayo. Agyaman akta napilit yung nga imay ni Manong. Kinapudno na, Dani. Nilaylani ti makagapo. Imbaga na nga uray saan asumurot ti amana. Umay kamilat ta dito'y. Agyaman akan kakaanakan. Kaya't kumat ngamin ang makita ni lola, Uncle Danny. Iso nga imbagak ti kasjay. Kan no bilang tasaan akayat ni papa. Talaga apilitat ni mama nga umay kami. Anyan, naimbag kayo pa'y nga agina. Tamuda kami nga ikan iti patag. Ngam ni Manong Henaro. Diyak amo, no anya ti panunot na ita. Sapay la kumata malawlawagan ti panunot na. Bayat ti panagsarita da ken ni Nanang. Anak, imbaga dagiti aginam. Akanayon ka kano ije simbaan yaw. Ay katuwen nanang. Tapno may pakita nga ipatpatag ko ti Diyos. Ngam nakos pagkamot kano kadagiti tao iti aglawlaw mo. Ha? Laglagi pumday to'y Henaro. Kasano nga ibagam, nga ipatpatag mo ti Diyos, adi mo makita. Idinto tadi mo maipatag dagiti tao, iti aglawlaw mo ang makikita. Nanang. Ti tao apod-podno ang makadiyos. Amo na nga ikan iti importansya. Dagiti adda iti aglawlaw na. Saan apod no nga ipatpatag mo ti Diyos?
No di mo matambo nga ipaayan, iti importansya. Dagiti adda iti aglawlaw mo. Ti pamilyam. Nanang, Laglagi pam kumaakanayon dayta. Hinaro. Di mo liplipatan dayta. Nga imbagakan ka. Sir Hinaraw, pasensya kayon. Ikate kunto'y kariton ko dito'y sangot tigaytiyaw. Pasensya kay lakumaan. ay, di kay madanagan. Tata, sanak matkat nga gungay. Sir Hinaraw, Kan maysa, jak pa'y mat irwar tilugan ko kahit. Awan nga min sirrag ko ita, tata. kasta ka di, sir. Tata, kayat ko kumatagkid daw iti dispensa. Gapo iti kinasabrak ko kada kayo iti kalabas. Sir Hinaraw, Pasinsyahan da ko ma, tata. Ket, ikarit, saanin ang maulit dagidi a kinasabrak ko kada kayo. Ket, ti kayat ko, agbalin tayo kumaitan anasinged nyag kakaarupa. Ti panangted iti importansya iti pada at tao, ket mangipanagnag nga agtultulnog tayo iti pagayatan ti Dios. Kan kanayan kumaalaglagipan tayo, awan ti asino man nga agbiag, babaan iti bukod na laang. Papagayam, di tan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.